Hey guys, welcome back to the another vlog. Khaino hai lamsogo norokno. Norok bai malaya dwkha eba balok laikha. Tamni bagwi phai maliya hwnkha hwnkhe nok rogo pailaiya. Mairok ralaiya koi naklai pailai dorok. Haiphano norok bai malaina hwnwi no chongwi tongo. Tabuk back to back regular ang video dasinai. Monetization wngjak ba ani bo watch time kom wngwi tongo video daya hwnkha hwnkhe. Amoni bagwi norok bai gwdal phainai daily tabuk ani samung rok bo paikha. Hwnkha hwnkhe life o bo jotoni no kisa misa samung tongo ma khlaio ayang uyung ma thango hwnkhe pailai wngo nokni samung ba. Amoni bagwi no norok bai malai maliya. Haiphano tini jora manwi, tini ni simi active wng phika ang. Hwnkhe tini chwng phaijak ani dolni bara o yang Khumulwngo no. Ayang hwnkhe Christmas mela, Anando mela chengwi tongo. Hwnkhe khoroksa ani dol no, ani yar no hwnwi mano, chwng agi college o malaimani, hwnkhe bini bara o. Tang nokhorlaina nai tongo, bobo khatangjak sukha, malaiya dwngma balokjak ba. Chwng 2015 ni simi malaimani, hwnkhe 2018, 2018 hwnkhe chini graduation complete wng thangkha. Amoni pore hwnkhe chwng jani jang thangkha ta jani ja besto ajilaimani, nok nukhungo tonglaimani, samung khailaimani. Hwnkhe chwng tabuk ani dolni bara o. Iko. Laijak tong. Bo laijak tongo. Hello guys, hwnkhe nw. Hello guys. Hello guys, mwnai norok bono mwnwi laigani comment khai. Hwnkhe chwng tabuk nokhorlaina hinwi thangna nai tongo NIT o, bini para hwnkhe Bisrambari. Norok sinijak rok tongna. Panda rogo invitation rok manjakna chini dolni bisingo no nokni ani subscriber ni bisingo no khwna, khwna panda bwle na. Khwna 5 tarik, khwna 5 tarik, khwna bini panda. Bwrwi hinkhe Kalasati da gamo, Kalasaki wngnai yang Khumulwngni na. Hinkhe bini para hinkhe NIT, Bisrambari hinjago. Nuklai balok kha agi haino college o tongphuru yar yar hinwi nuklaimani. Chini graduation wng paikha hinkhe no malailiya jani jang paikha. Bobo ni tam rok khaikha, bo do B.Ed rok khaikha na. Khaiya koi jaga rang master degree khaiya koi. Ani ang wng thangkha, bini bo wng thangkha hinkhe. Phone rok bai phano je malai malai liya jani jang thanglai. Hinkhe, hai, tabuk chwng ayang o lam rwlainai bo bai malainani. Hinkhe norokno bo haino hai pai phlaiya hambai nai tongma bagwi thanglaiyano tabuk chwng palkhe nokno bo background rogo Christmas mela chengjak, Anando mela chengjak rok phunugwi thangwino. See you. Okay guys, chwng nokhorwi phailaikha petrol da dana, petrol dalaina thanglai tongo. Nokhorwi phailaikha chwng. Thok dalaina nai tongo, o jaga o thok bai thanglai sinai Khumulwngo Christmas mela wngma chengwi tongo. Naithothok khe. Nokhorwi phailaikha, petrol pump Khumulwngo no daina laikha, ta thanglai tongo. Thanda kablai guys. Andra gundra ta sijak ya se kaham khe. Khumulwng market Dukmali. Naithothok wng tongo chini Khumulwng bo. Yang khe Christmas, Christmas ter chengwi tongo. Nailai jotono bodol bodol. Berai phaidi, norok bo Anando Mela bo cheng tongo park gana o. Ei, belai no naithothok khe o jaga o Christmas, 23rd Christmas morning 2025 chengwi tongo, nai phaidi. Christmas mela chengwi tong, Christmas 23rd Christmas banik ter. Kwchang kha belai thanda chengwi tong su. Bike saka kamani boi hai gari bo kwrwi ba. Future o pai mankha paiya nai. Tak jwranya twi khe NIT first gate twi hablainai. Naga rok Khumulwngo. Oho, thanda lagje. Jwranya block chomni o sopoi laikha. Thanglai tongo. Tini khe hor hor se vlog khailaijak. Kwchangwi bo tongo. Dol ba ringma balok suka thangjakya. Nogo pailaiya ni bagwi. Tini po paikha bo no nokhorjaka. Scooty jak tong sio, call khai singkhe. Thangjaya ni bagwi malai, malai jakya balok khaba. Thangwi nai lagi rwna ta. Bahai tamo hino. Ta khe chwng Jwranya o. Jwranya block chomni par wngwi petrol pump. Malai khe thanglai tong. NIT to hapai laikha thanglai tongo chwng tabuk. Onek thanda ang koyekta video clip delete khai rwnai tamni hwnkhe andra gundra o. Tei kok sajagwi thangkha. Belai no kwchangjak. Sabo salma ba Khumulwng bai bo. Oh, thangjaya balangmani, phaijaya balangmani. Sawi sawi maliya. Norok no nugwi da tong, nugwi da tong, sai maliya ta. Jaga tong, jaga tong, tong. Lama se bok tong maikha. Agi. Cherai phuru, cherai pori lai tong phuru, kisa lai sulai tong lai mani. Sok pai jaya balokjak ba. Twrwk twrwk lama pokha ta. Rang ri gwnang rokni college. Chwng khe to kwrwi. Orogo ba ma pori jaya. Ang to por khe to ma pori khamu. Ang khe kiri bagwi ma pori ya ta. Ki jani gondo. Ei jaga te. Jamai kwtal bai phirok de, jamai kwtal thangkha. Jamai kwtal bai malai phikya o jaga o. Lama odek lam sokjak phai obo bo. Andra guna rok phunuk malai liya. 220 bike chalogwi chwngno lam sogwi tong phaio. Nogo thangwi phunuk lai se wano. Leng laikha. Jamai kwtal ni sok pai himdi. Jamai kwtal ni nok. Ni sanang le nok thang de. Iko jamai kwtal. Lam sogwi na halai sini. Vlogger ya. Yang nasi jamai. Yang nila. Ayo, yang nasi lah. Oh. Jamai kwtal hit no. Ini horor photo shoot khai to sini he na. Nok ta mal lai Khumulwng park phone bujai ba. Advance wedding ni photo. Ha? Ayang de. Ayang se beri bai. Oh. Gai khai beri. Oh, ta face wash facial khaijak. Ang khaijak ya, lo kai botre phaimen ji. Mas bro, okram logi tong phuru bisrang wan logo bin logi tong ya ba. Bisai jino kijak. Than ke nugui rima sa. Tani no motok bai se bothrai phai tong ya. Nai khana hai kisa phunjak nai. Ako jamai kwtal. Jamai ni wal 6 tarik bagwi. Nare, koroma. Chabai lek lekha. Yak jamai hai na chinta khlaijak. Kun khana kerkya. Oh. Ma kakla sinai tei ko, tai bi kheba. Chwng thanglai sinai. Ang 3 idiot. Agi sino. Omo last bachelor. Last bachelor. 2015 ni siming malai lemani tabuk 2025 phaikha. Last 25 years. 10 year. Friendship. 10 year friendship. Kendo borok bai to. Tini break up wngkha nang bai. Hey, break up wngya. Omo group kon break up wngya bo. Kendo tini malai nai, malai nai phano onek bungnai. Tei 2-3 bosor. Khelan malai tongo tamno to dani. Malai nai. Break up nung bai. Burda malai semya tei oino nino. Suno kok tokhai malai nai, malai ya. Thanglai sinai guys, hwnkhe chwng tabuk malai bai khe, daru somai malai ya. Thabai. Oi, ar him. Oi, dara. Himla kya? Ang call khainai jara nono. Jara pore tu.